Parlamentu Nasionál husu governu hatuur fali matadalan implementasaun programa merenda eskolár ne'ebé iha antes ona Ministériu Edukasaun mak jere orsamentu. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hato'o preokupasaun ne'e liga ho Komisaun Anti-Korrupsaun ne'ebé detekta mós irregularidade iha implementasaun programa merenda eskolár iha terrenu, liuliu iha munisípiu Manufahi. Deputadu António Verdel de Sousa husu atu orsamentu merenda eskolár Ministériu Edukasaun mak jere hanesan uluk, tanba mosu irregularidade iha terrenu no hamosu broker. Uluk bainhira Ministériu Edukasaun mak jere orsamentu ne'e fó direta ba eskola sira, buat hotu la'o di'ak, maibé hafoin ba kompañia mak jere, buat hotu la la'o tuir matadalan ne'ebé iha, nune'e osan barak mak lakon iha dalan klaran. Hanesan deputadu, desde a kinta lejizlatura, kuandu ha'u hola responsabilidade hanesan prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, dala barak ha'u ko'alia tiha ona, ha'u husu tiha ona, atu orsamentu de merenda eskolár ne'e fó fila ba entidade kompetente, maka Ministériu da Edukasaun. Tanba saida mosu irregularidade hanesan ne'e? Tanba matadalan hakerek buat ketak ida, la la'o iha terrenu, halo buat seluk. Ba projeta fali buat ne'e, atu sai projetu, i depois iha intermediátor, ne'e ema dehan mosu broker, mau broker, bui broker barak. Ha? Paling inga hakerek tau loos, tau loos, ba loos de'it. Lalika mak ko'a ne'e liafuan. Ida-ne'e mak ha'u haree iha terrenu. Ha? Tanba iha buat sira-ne'e, uluk, kuandu fó direta ba eskola, buat hotu-hotu la'o estavel, saudavel. Maibé kuandu fó ona ba kompañia, maka ita mai halo sasán sira-ne'e, la tuir hotu regras ne'ebé iha, matadalan ne'ebé mezmu, matadalan em si klaru tebetebes, tuir loos ne'e, autoridade sira banati ba matadalan ne'e, ezekuta tuir matadalan ne'e. Maibé realidade lae, tanba halo fali kompañia, i ba osan iha fali Ministériu Administrasaun Estatál, fó fali ba administradór munisípiu, prezidente autoridade sira, prezidente autoridade sira, em vez de fó direta ba iha edukasaun, no fó direta ba eskola lae, ba loke fali kompañia ida, fó fali osan ba kompañia. Ha'u la hatene loos. Ida be trata ne'e sei fó nia sigarru oin ida, ida trata ne'e mai sei fó tan sigarru oin ida, ida be halo desizaun sei fó tan persentajen oin ida. Osan barak mak lakon iha dalan klaran. Ne'e la iha razaun. Governu tenke hola responsabilidade hodi bá halo fiskalizasaun, hodi hatuur fila fali merenda eskolár ne'e tuir matadalan ne'ebé iha tiha ona. Enkuantu Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, Deputadu Armando dos Santos afirma, Komisaun G identifika mós irregularidade barak kona-ba merenda eskolár. Nune'e tempu badak, komisaun sei tuur hamutuk ho governu hodi diskute kestaun ne'e, no sei muda ba manuál implementasaun merenda eskolár. Merenda eskolár, fiskalizasaun, iha Komisaun G, ami foin bá iha munisípiu tolu. Munisípiu ida mak Baucau, ida bá Viqueque, no ida bá Bobonaro. Agora daudaun ne'ebé ami la'o, merenda eskolár ne'ebé ezekuta iha foin munisípiu tolu, rua, iha Baucau no iha Lautém. Restante ne'e seidauk. Tanba saida ne'e mak ami sei husu ba governu atu fó razaun. No osan ne'e to'o ona iha munisípiu, automatikamente sira implementa ona. Maibé tanba seidauk to'o iha eskola, ainda ne'e mak buat ne'e akontese. Mas provizóriu ha'u sei ko'alia hanesan. Maibé segunda ami sei hatama ba iha plenária, ajenda para ami bele aprezenta ona. Fiskalizasaun ha'u hanoin katak la'o ke ba de parte sira ne'ebé ko'alia, mas ami mós iha Komisaun G, ami hetan deskobre buat balu ne'ebé ida-ne'e bele akontese, entaun ida-ne'e mak ami sei rekomenda para tempu badak ne'e, ita sei muda ba manuál implementasaun merenda eskolár. Ne'ebé ha'u seidauk foti, mas ami rekomenda ba governu atu haree atensaun ba. Antes ne'e, merenda eskolár Ministériu Edukasaun mak jere, no hatuur direta ba eskola. Maibé agora Ministériu Administrasaun Estatál hatún ba PAM munisípiu sira, depois fó ba kompañia no hatún ba eskola. Reportajen Fifana de Carvalho, Televizaun Timor Post.